Ó bái, ai. Hé tiya, hoçé de, mas nai. Tiya, hé tiya. Hé tiya, hé hoçé de. Hé Papu bái, tará dór. Ó bazi, tengori ki duñrer? Duñrer na. E Papu bái, ai. Aññí thiañ di félaiyum, añáre tuáñra biccác goró. Añáre no maris, aññí thiañ beggún di félaiyum, añáre no maris ó bái. Sóiyi hoiyós, toré maille thiañ hondilla óiyum aññí? Papu bái, matá façi de. Noó, noó. Huzefa, bála hotá hoiyós. Itar matá ma faça tákile, toi baade thiañr hotá monot tákibo de. Papu bái, mari tare. Papu bái, tuñí añár fuañijja no né? Añáre maf gorí do. Zentú fari entún aññí thiañ beggún di félaiyum. Añáre no maijjó na bái. E, tui no dibi, tui beci hawala iyós. Papu bái, aññí tuáñre eilla no thári. Aññí toré ki hoiyí de, tui añáre saf saf gorí hoós na, kessú no buzí to. Thiañ diya foredde añáttu uzai fare. Tui kiyólla añáre bade zai bari maijjó? Tui uçó gaza há cúru goijjó no hono, tor matá thík asé né? Tui beça, gúm mara, añára hána gúm dol laga faro. Sópor mazé uçá, Lalmotir fúañti beraidde, gúm gor mari. Lalmotir fúañti no, Raimma farar halabir fúañti bera goi, asu hasu gorór. Tomosar bar hala buture yo thuti kalal. Ranga maiya biya gaile garde keran hal. Ranga maiya biya gaile garde keran hal. Tomosar bar hala buture yo thuti kalal. Ranga maiya biya gaile garde keran. Husna? Hon thaimot mazé fon goijjé íba ya? Lungi se saf kar hath. Haan. Halo, jan. Jan mori giyói. Jan. Rattala tá fon goridde, fon ban kalla? Allar kosóm gorí hoóm de, añár fónor beteri giyói. Bappu báiyor fónor mazé sim golai diyóre aññí yá fón gorídde. Misá hotá hoódde, sóiyi né, fón hoçé? Jan, bina kussóre e hotá náki hoibólla faiyódde. Honó ador muhábbotor hotá hoilé hoós na bóin. Tor abas fúnibolla bóli aññí hámicá entazar gorí táki de no bóin. Tui añáre e hotá náki hoibólla faiyódde. 3 baza aibí né, añálla lasón no foórai no? Añáre aññí foórai félai faijjóm. Tolla songor aññí keéngorí foóraiyum jan. Jan, tolloi dola óibolla bóli baki 3 gónta asé dé iín. Añálla 3 bosóror dhíkka óiye ó bóin, aññí keéngorí foóraiyum? Fol. Ói, tor muhábbotor zoriya. Oke jan, oke, oke. Oke. Papu bái! Papu bái! E, kiré uçá? Faní no aiyér de. Añáre ekká modot gor. Añár sukor mazé sabun giyé de. Dare tui ekkán mori no dorbe beça, ekkán matá hoódde baba ya. Mara ya. Aijja zór bihí diya holla. Ói holla. Aij saá há giyá ge. Ibá mastor sáb holla? Ói, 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 mastor sáb. Aij dola óigiyoi. Assalamu alaikum, mastor sáb. Walaikum assalam. Otú tui honnúa óila de, toré de no sinilám. Mastor sáb, Tuñí Tambazar mazé fana fade thaim mazé, aññí tuáñttú Nokásar mazé fana foijjí. Añár nam Huzaifa. Huzaifa, macállah, tui de gom gorí dhoóñr ói giyós goi. Ai, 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 boi, boi, ekka saá há. Mastor sáb, Allar bicí cúkuriya, tuáñre etodin bade deikkí de yían. Mogor tuáñr namot kala dahá zar. Mastor sáb, tuáñr hálot thík asé né? Zer fua uggúa biya diya forer né. Íinolla bóliyaré hádiyar mal saibólla eçé bazaror mazé aiccám diya. Toi oran lager bóli yían mazé uggúa saá hámot diya. Aijkal tor hálot ki? Ki ham gorós tui? Ji, aññí bíça besa kina gorídde. Incáallah, aññí ofis ekkán kúlibálla kucíc gorír. Ó néki, tui gór besa kina goródde? Óntoile tolloi añáttu ekká bicí zoruri hotá hoó forer. Ji mastor sáb, hoóna ze. Óto tui añár górgan sinós no né? Añár górgan besitó mone hoór. Zodi se bála dam faile aññí ehón besi félaiyum górgan. Ji, siní ze. Endilla ki zuli óiye tuáñttú gór hára besa foredde? E bosór mazé aññí fonnáiyo forái nofarir. Zer fua uggúa biya diyum hoóidde yó 100 lak thiañr uore lager. Zodi se aññí gór no besi, idún thiañ hoçé faiyum óto aññí? Eçé saáya, morotfuar torfóttu hádiyar lis diyé de yían. Óto, tui añár górgan besiyóre ekká añáre modot gor, noóile aññí bicí dukkót fori zaiyum boi. Mastor sáb, tuáñr zer fúare hondilla maincóre doódde, zatte néki kine sára de insáni ónna aññí. Noó óto, ítara normal manúic noó, ítara bicí hándani manúic. Tuáñra yó siníba, Haji Ehsánor fuallari añár zer fua loi zadde. Haji Ehsánor fua Zisán, dhigri faiyé de íba? Ói re óto, tallari añár zer fuar hotá hoódde. Nosiní, nosiní maisáb, maincé hoódde fúinni de. Zendilla óibo, incáallah, tuáñr gór aññí furussá dam diyóre besi diyum. Alhamdulillah, tuáñralla aññí dua goijjúm. Allaye tuáñrare hámica hefazot rakók. Aññí zaigói. Salamu alaikum. Walaikum assalam, mastor sáb. Papu bái, aiyó. Faizan, há? Tor fún besi féla de sóiyi né? Papu bái, tuñí hoi faro de no né? Aijja añáttu Húsnar loi yó dola óito za forer. Íbaré añáttu lás songó diya forer. Añáttu thiañ yó nái. Étolla fún besi félai di. Fún ká besa forer, tuáñr babottú fucá kucá goittó no né? Añí melinaror fua buli tháijjon néki? Góror hassá beggín babaye solar. Saikelor motoror thiañ yó babaye mace mace der. Tui añáttu aró ki gorí faribi ni? Babare, babattú thiañ loiyóre añár muhábbotore añáttu thiañ diya foribó ni? Toóu añár fún kiyá? Papu bái, tuñí añáre forong néki? Tuáñr zano né? Awe. Ai, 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 ai. Faizan, kisa? Bos hobi rair, bos hobi rair. Ikká no sás, huzu sa, huzu sa, huzu sa, huzu sa. Uto, uto, uto. Aiyó, aiyó, aiyó. Dóri bái. Kobir bos, aññí tuáñre dhaidde bái. Ki? Tiañ dibolla zodde? Za no foribó. Aññí aiccí, tiañ de. Kobir bái, tuáñr fucá tuñí beggún faiba. Añár hotágan fúno na. Tui añáre 3 din buli hoói tiañ loiyé de 10 din óiye. Aññí tor fisé foolot dile duñridde. Tui añár loi fúngor risív no gorór, aññí aró dolaiyó noór. 3 din? Aññí tuáñre tin hotá hoói de. Micá hotá kiyólla hoór, añáre 3 din bái hoiyé de. Tui añáre biccác no goillé? Pappu báittú fusár lo. Pappu bái, aññí 3 hotá no hoói de? Ekká hoó. Tui hoó, ibá añáre 3 din óni hoiyé de. Hoó, hoó, ite 3 din óni hoiyé de añáre. Pappu bái, hoó, hoó, hoó. Tui ro, ín ekká sóni fari. Bos, ekká gorí hotá fúno. Tui 3 minit, tin hotá buli hoói no farir néki? Mazé háre gañra asú asú gañra kissú hoói no farir. Zodile honó faida nái. Tiañgín asté asté loile gom óibo. Asté asté lowa foille, añáttu tuáñra duní zonore kella ana foijjé de. Pappu bái, sorry Pappu bái. Noó Pappu bái. Maá de tui aijja tuáñra hon hoijja no. Bos, tuáñra tiañ nái falla, dumotto gorí loge bos. E báijan, ikká ai. Horór de hárai, sudanir fua. Ji Kobir bái. Ekkán ham gor, tolla yó asán óibo. Dumotto gorí tiañ de goi né, ek dók tiañ aijja ehón de añáre. Ói Kobir bos, Tuñí bála hotá hoiyó né? Kintu añáttu mohor ehón thiañ nái. Aññí tuáñre aijja 2.25 bar bútore hámaká diyum. Thík asé. Oke. Aiyó, bahadur goró kol. Deikkó né Huzefa, saiyó fúrai giyói, zór cúru óiye, toóu faizar no aiyé. Maf goríc beça, górottunó neillí zór aiccé. Ekkiní gorí tíai saiyé zór hom óibo bóli thári. Solai solaiyóre bizi bizi aigiyói de keén goittám bái. Accá de bála óiye. Saiyó magaiyé né, saá tá háiyore hamot zagói foribó. Aññí aijja zai nofaríyum, tuáñra añáre age kiyá nohós? Ki? Deikkó né Huzefa? Aññí toré hoiyí de né, tui zai nofaródde mani ki? Faizan, Aiyane hoódde yían sóiyi, endilla gom ham ar nofabi. Aiyan, guccá gaós beça, aijja añáttu babáre beça hóspitalot niza forer. Há? Noiya nomborottú hone kol gorér? Halo? Toddilla fóñijja fún attú nolagé, nar fún gohón aní de. Papu bái, engorí kiyá fún gorór beça? Beggín gom asé né? Hálot fusár nogoris, tor baf tui baf. Papur báiyor uore honór mar foiya át tuli nofaré, yían tui mone rakís. Mogor tui aijja ar maincór muúntu át tuillódde, tor akíra hána tui háilois. Papu bái, endilla óile dhaktoror eçe niza foribó. Faizan, ki óiye de? Tui uzor fúañti né? Bái, añár fúañti do na. Tui así na bái, ekkána tui ana bái. Tui uzor fúañti no hon. Ma aslo aññí hon aiyóre 5 minit no laiba tor hon loi. No Papu bái, babar dháke sirif 5 minit anik boc. Aññí hon aiccúm. Cúkuriya bái. Kessú no hába niki bái? Ó fúañijja. Dós, aññí zaigói né bazi, añáttu zagói foror beça. Ói tui asó né tui a? Cófik báire aññí ki zuab diyum? Ó boddo, Córif báiyore ekká cúndor gorí buzáiyore hoóic né ó bái. Aññí incálla hailla hámaká zaiyum, aijja ekkána gorí buzáiyore hoóic na. Sorry bro, aññí zaigói no. Husna, aññí aiyír.